दोस्तों, welcome to my YouTube channel again. और सब आप लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। और आज मैं आया हूँ दिमा राजा का थोड़ा हिस्टोरिकल प्लेस पे, जो है हरिटिकर बोल के, वो जगह पे। इधर भी देखो कब्रिस्तान, इधर भी कब्रिस्तान, बीच में हिंदू का मंदिर, दिमासा राजा का। इतना डरावना जगह है, देखो, इधर भी, इधर भी, बीच में। और ये मंदिर पे अभी पूजा होगा अभी। ये रहा मंदिर का गेट, ऊपर पे काली माँ का मूर्ति रखा हुआ है ऊपर में। ये रहा। ये है शिव का। वो जो दिखाई दे रहा है, वो है, क्या बोलता है, ब्लड जो वो हो जाता है, जम जाता है ना, वो वाला। ये सब राजा का और उसका हेल्पर का, सेनापति, हेल्पर, वो सब का। और इस मंदिर के अंदर है राजा का, वो जो ब्लड जमा हुआ है, वो सब मरने का बाद। राजा का डेथ यही जगह, यही मंदिर पे, मतलब इसी जगह पे हुआ और उन लोग ने इस जगह पे मंदिर बना के रखा हुआ है सुंदर से। थोड़ा देर बाद दिखाऊंगा मैं उसको। वो अंदर पे है, दिखाई दे रहा है। तो इधर में मम्मी लोग काम कर रहा है। কমিটি এবং আমাদের Oi, kaisa ma nang ma se, hot se bangka. Ai, khasluk khamai dada, muslik mukung dada. Mukham songni garlaima, adung adai khe lapha dada. O sunayung, ung bando khe lapha dada garlaidu. Ba, raja, baba. Basain hamya, basain hor hamya, hor ha. Ele malai jang hakma dikma khlai jaokha jini raja. Kajao sisi. Baslik kha gong ladu, muslim mo gong ladu. Kajao ya bigalo sangkha. Giphin ya warma giphin sangkha. Saosibo gaso kene gilmai kha, abo solani kha. Khin dada. Ding ladu asam china ding se khona ladu. Dola nisi nabani khamlaiba? Raja ni makham garba. Maithai jang 200 jama jakhane. Raja thiba, jini Raja Gobindo Chandra Raja. Jini bo Khasar ni, Dimaraji ni Raja thaothao yaba. Bo Raja Gobindo Chandra Hasnu, Hasnu sa sengbong sene. Bo de thiba, thidada la, okar yala. Molaisa raja rao se, dainthaiba suthaiba thikda, sotruta khlaiba. Ira dainthaiba suthaiba lago, boni saogoba dongyarao bo, daikha jaotharkha, khindara khaiblong tharkha. Bo somoyala, raja khe saognebo giri, gargnebo giri, thamikha, baindara saoma bo giri, garadara garma bo giri, raja la thaolakha, ole hakma dikma jahi. Ode duha raja thiba 4 bosor jung khnare je raja Hori Tikhor se thibane. Khaspura raja jiba. Oraha sotru phaiba ode khlai hisab maidada. Ko jang phaidao phaidao bakhla gede daokhlaihi grao de. Bodorpura ora Ranighat orana, Barogori Bamon rao dongrene. Oraha raja bo noma thaophai rene, rani bo noma thaohi dongrene. Boni se ora manade Rani Pheri, bo raja Rani Duguriyaba bo hathani khe, bo ghat khe Rani Pheri thibane. Rani Pheri khe se yahon na ebo thoa Congress ni somoya, Congress sorkar ni somoya, ora masi yaokhrai dangbane. Altap Setu thidada bo yaokhrai khe, bo Rani Pheri dongyaba khe, Altap Setu thidada bumu phnang lakhane, usi phnang ri lakha. Congress sorkar ni somoya. Ode jungla, jinla musi bukdi giri, raoyarao giri, ringyarao giri, ko odiban dara jang, bo khe mathao phiya jung. Rani Pheri thila Rani Ghat thibo jamamu. O bo odehe jung, bo khe mathao phiya ha, bo sobdo khe thangai kha. Mathao phiya dada jung duha bo thaolakha, ode nung. Musi khlai phiya. Ode jung khnadao, khnadao, khnakha, manade raja de, jung ansani somai de khnaba raja de, Khaspura raji jiba, raja jiba, ora raji bo dongba, ora naphrang, go phaidao, phaidao, ora sotru phaiba hisab maidada, grao de raja, daokhlaidao, daokhlaidao, ejang daokhlai dada. Sotru rao dongyaba, anphang degao dada, ejang bakhla gede bo Bamon rao, Rani Pheri, Rani Ghat bo je noma thaoyaba, bo hathani rgongha dongba, ode Kholongma dergong rgongha, bone phang aro ejang daokhlaidao dada. Phaibane, ejang rila subung giri lanai du, hathani, bortoman Bangladesh, manala Srihotto jila thirene, Srihotto jila manila, Srihotto thiba bo jini Dimasa grao jang sene. Sri, Sri yaba hatho khe se, gona bo somai la subung khom, go hathani Sri, Sri yaba hatho ne. Oraha Srihotto jila rgongha, go eraha dongphai re grao de, sin nola rada. Bo sainsi khali la go bo sotru jayaba, bo je Monglaisa raja dainthaiyaba. O busi sui nolab dada, somai somai raja khe dainthai khane. Ebo hathani nung dainthai bane odi thidu. Laisi phoriba maikha jung, na jangkha, Hori Tikhor thiyaba hathaniya. Khatikora block ni rgongha je Hori Tikhor thi duha dongyaba bo hathaniya. Rajar thila. Rajar thila bo dong, rebi jung do phaiba nuphaikha. Ko bo hathaniya raja khe hakma khlaiba. Raja ni lugu je dongyaba, aro khoyekjon saogoba sengya dongyaba buthu khebo dainthai tharbane era nanung thidada busini thislao. Thikrao rainphaiyaba khe yaosi gede dongyaba khe nuphaikha. Raja ni bo thikrao rainphaiyaba khe ko nuphaiba. Jing. Oho, ojang gede. Ko ojang gede, ojang gede bo yaosi, yaosi gede, jemon ebo ho raja thiyabani yaosi glaidu. O yaosi gede bo, bisini, bo sengya buthu ni, dainthai jayarao ni bisini thikrao duha bo, thikrao khayao ni nuphaikha. Ko de, jungla nupha nupha raja la ko, thiphai kane song diga. Raja thibani pore, khindada, bo suingo bothola dainthai thar jaokha. Proja dongyarao sibo khaithar khane. Raja khe je boni mangati khe sugumane saosibo girikha. Ora nung grao da thikhrao khadada thaolakha rainphaihi. Raja la go raja khe baindada saogunebo girikhane. Gradada garginebo makham garginebo girine go thaolaba du sosi grao de. Duha. Ebola raja jang thiphaiyarao na? Raja jang thiphaiyarao thidu da go. Thikhrao dong da bonsini dugo na dong da go. Odehe. Ode rokom nukha. Odebani dara jang kha dukhu nanglaiya kha jungbo. Raja, bo garang ha dirai thaolabane eto bosor. 200 bosor jama jakha niyom jang saosibo. Gradada gargine giri, baindada sokne giri, garang ha dirai thaolabane, kho makham rai thaolabane, damra gaibo. Maijiya mailungya thaolaba thidada, ode serba songini, ode thiphaiba thibala songi jang. Odebani, jing, ei, thikhade raja thiyaba khebo nailai nang thidada manang ni. Nadi basain jalangkha jing phaiba? Songrai Hajibari. Songrai khali phaidada. 15 January. 15 January khali phaidada, naiso phaikha alangsi. Naiso thardada, muso thardada, malaina singso thardada, eraha dongyarao malaini jadirao, eraha, boni thiyaba hathani khe naisohi dongyarao khe singso thalangkha gibinung. Busibo thiladu gibinung thihi, nisin nung raja ne, nisini raja thiyaba hathani nung ne, deti busibo thiba. Ode jadada, go boha songni jang thiphaiyaba grao thikha dakhna songni jung basain khadada. Simang basain ha, Bosomoti basain dini, February ni 2 tarik na? 2 tarik ha jung ora makham garlai nang raja ne thi basain khalai dada go. Dini, makham garlai phaikha. Rajini subung thubo phaikha, jini Joypur rajini subung thu bangdao hi phaikha, gibin gibin rajiyabo khnariyaba busibo phailai lakha. Ode go, ora puja bo rikha, raja khe naisoyaba, Kalimai era mondir dangi dengdu, bokhe bo, Sibrai bo, Sibrai khobo dong. Baba Sibrai mama Gamadi busi khe bo juru lakha, busi ne bo bathai bukhum jang puja rikha, wai rikha. Ode yakhona raja ne jung simang songdada, jini niyom ha go makham samlai songdada jung garlai lakha. Judi garkha, juarobo garikha. Ode go ode he. Ni dola ebo makham garlai dada khamlai bani sila. Makham garlai dada go, simang ne makham garba githi ne simang garba ni porela jini niyom la manang gadan phang bo khrao rao khe nukha phudu da. Mai simang jiba thi githi jang jisumai ba thi dada yakhona khamren khamlai laba khisa. De, de. Jilai laba go de he. Bini garao khe de he.